Dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? LCC channel in nan kut kan in tlaih hna. February ni hnih zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu SAC ralkap hriamngan ruangah Mindat peng ngakchia pathum le nu pakhat an i hliam. Chin ramkulh peng cheukhat ah silent strike an tuah. Hakha hrambunh SAC LIB 266 cu drone in bom an thlak. CDF Thantlang nih Thantlang khua a khangtu SAC ralkap paruk le hriam tampi an tlaih. Pawngpeng khua-uk bawi zong a si i Ciangphua Hluttaw kusa ṭuan ding zong a simi Kuku Le cu an kah thah. Pinu Luna khua-uk bawi zong a si i Pyusawṭhi hruaitu zong a simi cu an kah thah timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. SAC ralkap hriamngan ruangah Mindat peng ngakchia pathum le nu pakhat an i hliam. Chin ramkulh Mindat peng Ungkhua January ni 31 zanlei suimilam 3 le minute 45 hrawngah SAC ralkap nih an kahmi hriamngan a puah cang ngakchia pathum le nu pakhat fak ngai in an i hliam tiah theih a si. Mindat khuachung hrambunh Infantry 274 nih an kahmi hriamngan cu Ungkhua Sidawr pawngah a puak i kum 14 tang ngakchia pathum le kum 40 le kum hnih nu pakhat an i hliam tiah Mindat peng mipi uknak phu nih an thanh. SAC ralkap hriamngan ruangah kum 40 le kum hnih nu pakhat a phei pahnih in aa hliam. Kum 14 ngakchia nu a kehlei ban kuan nih a khenh. Kum 12 ngakchia nu pakhat a kehlei kut fak ngai in aa hliam tiah an thanh chih. Cun khuachung sidawr jeep pakhat, mipi inn pakhat hriamngan nih a khenh i a rawk tiah thawng theih a si. Chin ramkulh peng cheukhat ah silent strike an tuah. Chin ramkulh Tidim khua 2023 February nikhat zing suimilam 10 thawk in dawrpawr an khar dih i ahohmanh chawk loin silent strike an tuah tiah theih a si. Cun Mindat khuachung zongah dawrpawr an khar i michawkvak zong an um lo tiah theih a si. Hakha khua ahcun January ni 31 ah SAC ralkap pawl nih dawr khar lo dingin le ningkhel tein umkal ding tiah speaker in an au nain zinglei tiang umkar an thiang ve tiah theih a si. Hramhram in uknak lak caan kum hnih a tlin ni ah ram pumpi in zinglei suimilam 10 thawk in zanlei suimilam 3 tiang silent strike tuah ding in dothlennak phu pawl nih forhfialnak le thanhnak an rak si. Hakha hrambunh SAC LIB 266 cu drone in bom an thlak. Chin ramkulh Hakha hrambunh SAC LIB 266 ah a ummi SAC ralkap pawl cu mipi hriamtlai phu fonh nih drone in bom an thlak hnawh hna tiah thawng theih a si. Pau dothlennak kum hnih a tlin ni February nikhat CDF Hakha, CDF Thantlang le CDF CNA fonh in Rungtlang ah hram a bunhmi SAC ralkap pawl cu drone in bom an thlak hnawh hna tiah CDF Hakha nih an thanh. Drone in bom an thlak hnawh ruangah a thimi le hliam a tuarmi an um le um lo bal theih a si rih lo. CNA le CDF komh nih Thantlang khangtu SAC ralhrang paruk hriamnam he an tlaih hna. January ni 31 zan ah CDF, CDF ralkap hna nih Thantlang khua chungah Thantlang khua a khangtu SAC ralkap paruk an tlaih hna tiah theih a si. CB Bank chungah kan miphun ralkap nih an erhkhumh hna i an hriamnam tampi he an tlaih khawh hna tiah thawngfiang theitu nih a chim. Hriamnam he tlaih an, an i huah hnu Hriamnam he tlaih aa huahmi ralhrang hna cu ralkap thuam he si loin Thantlang khuachung innkip ah an firmi thilthuam he an i hruk. SAC ralhrang pawl hriamnam tampi he tlaih an si hnu nihin February nikhat vanlawng hmang in SAC ralkap nih Thantlang khua ah bomb voi nga a rak thlak tiah theih a si. Pawngpeng khua-uk bawi zong a si i Ciamphual Hluttaw kusa ṭuan ding zong a simi Kuku Le cu an kah thah. Mundam kulh Pawngpeng khua-uk bawi zong a si i Ciamphual Hluttaw kusa ṭuan ding zong a simi Kuku Le cu an kah i a thi tiah Atu Sisini Ṭaphuai SOF phu nih cathanh an chuah. February nikhat zanlei suimilam paruk le cheu hrawngah Mundam kulh Pawngpeng, Pawngsang ah a ummi Pawngpeng khua-uk bawi zong a si i Pawngmyone Ciamphuat Party kuzale ṭuan ding zong a simi Kukule cu Atu Sisini Ṭaphuai SOF phu nih amah a inn ah luhhnawh in an kah thah tiah theih a si. Pawngpeng khua-uk bawi le 2020 thimnak zongah Ciamphuat kusale ṭuan ding a simi Kukule nih hin SAC ralhrang pawl a dohkalhtu mipi pawl hna cu phungning loin tlaih, tangka hal tibantuk an tuah pinah Peng chung i ummi sac ralhrang pawl hna cu tangka bawmhchanhnak a tuah hna lawng si loin PDF le a chungkhar pawl tlaih in thah tiang a rak tuahtu an si. Pinu Lun ah khukbawi zong a si i Pyusawṭhi hruaitu zong a simi cu an kah thah. January ni 29 ah Mandalay ramṭhen Pinu Lun Khian Singku peng Nyaunipin khua i khua-ukbawi zong a si, a si pinah Pyusawṭhi hruaitu zong a simi Paihsawng cu Singku Guerrilla phu le ṭangṭi phu pawl nih an kah caah a thi i a meithal, meithal kuan le a meithal le kuanhra zong an lak tiah theih a si. Singku peng, Singku khua ah sac leitang a si i khua-ukbawi zong a simi Paihsawng cu an kah thah tiah theih a si. Amah sinah hin Namamah kutsar meithal pakhat le Namamah kuan pahra cu kan lakpiak tiah Singku ne Guerrilla phu hna nih cathanh an chuah. Mah lawng si loin January ni 31 ni ah Matura peng ah sac ralhrang pawl nih thimnak caah milu cazin an lak tan lioah min cazin a latu ah a tar vemi zong a si i sac ralhrang pawl sinah thawng petu zong a simi Angku an kah i a thi tiah Kawngkin Ṭawlhai Inasu nih cathanh an chuah. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a ka ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mung ṭha u. Kan run in sum tuah lai. Cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, len khat thu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin.